Loeto lwa ga Tate Makgoe la sepolotiki le simolotse ka ditiro tsa gagwe tsa sephiri tsa ANC fa ntse e le moithuti. 4. O kaiwa e ne e le mointsha setlhabelo yo o neng a atisa go sireletsa maloko a ANC a mannye mo go ene. Makgoe o ne a golegilwe go tloga ka 1986 go fitlhela 1991 kwa kgolegelong ya Sun City kwa Johannesburg. Lerato la gagwe la thuto le iponaditse go sa le gale mo tirong ya gagwe ya sepolotiki. Tate Makgoe e ne le ha ke tsebe mantswe a Sesotho a teng empa e ne le political activist. E ne le motho a ikemiseditse go fetola maphelo a batho. Tonakgolo ya pele ya Freistata Ntombela yo neng a kgobegile marapo thata a re o tla tlhologelelwa dikeletso tsa ga Makgoe. A re fa ba ne ba bua le Makgoe la bofelo kwa moletlong wa phenyo ya Freistata ya Marematlou, Makgoe o rile ga a kitla a tlhola a apara sutu ya gagwe e tshweu. Tate, he was just not a comrade to me. He was my brother, he was my advisor, he was my mentor, he was my role model. Leloko ka ene mo ANC lwa re Makgoe e ne e le sekai mo go bone go tloga kgale ka ne a setse ithutile go nna mo engineer. Ke ma comrade le re holetse pela bona and re tseba hore they've gone through brutality ya maponisa na ba kwalla. Nka galla hore Tate Makgoe a ka hopola ka hore bana ba kene school. Tirelo ya segopotso ya ga Makgoe e tla tshwarwa ka la bone mme ene o tla fitlhiwa ka la tshipi. Kamogelo Siekwi, SABC News, Bloemfontein.